Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Дьэ бу соторутааҕыта дойдубут киин куоратыгар Москваҕа сүрдээх улахан мунньах диэххэ дуу тэрээһин буолан ааспыта. Ол курдук Россия крестьянскай уонна кооперативтаах ассоциацияларын молодежнай форума буолан ааспыта. Дьэ онно биһиттэн аҕыс эдэр фермердэр тиийэн бу тэрээһиҥҥэ кыттан кэллилэр. Дьэ бүгүн биһи ол туһунан кэпсэтиэхпит уонна бу сайынан бу бааһына хаһаайыстыбалар хамсааһын туһунан эмиэ таарыйыахпыт. Холобур бу сүрдээх эдэр дьоннор үлэлии сылдьаллар бу хаһаайыстыбаҕа онон дьэ ол туһунан эмиэ таарыйыахпыт. Дьэ кимнээх кэлэн олороллор эбитий? Арыйаан Захарович Винокуров, кини оттон бу Нам улууһуттан урут билэрги пуулу Захар Винокуров диэн эмиэ улахан бааһына хаһаайыстыба баар этэ кини уола кэлэн олорор. Аны туран Хаҥалас улууһуттан Туйаара Гаврильевна Петрова эмиэ бааһына хаһаайыстыба салайааччыта уонна эмиэ Нам улууһуттан Александра Анатольевна Дьяконова кэлэн олорор. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ кырдьык даҕаны сүрдээх улахан тэрээһиҥҥэ сырыттыгыт. Дьэ бу сылдьыы диэн аҥардас ол Москваны эрэ көрүү диэн буолбатах. Бу манна сүрдээх элбэх мин сэрэйэрбинэн хайысхалардаах тэрээһин буолбута буолуо. Дьэ уопсайынан эһиги туох санаалаах кэллигит? Хайда быһыылаахтык барда? Арыйаантаах аллахха баалыста. Биһи улаана бу молодежный форумҥа сырыттыбыт ассоциация кэннигэр биһитини манна делегация быһыытынан ыҥырбыттара. Делегаттар буолуму барыппыт. Онно тиийбиппитигэр эрдэттэн программа баарта тоҕус улахан хайысханнан круглый столлар буолаллар. Аны эрдэттэн талан барбыппыт, заявка түһэрэммит. Ким ханнык направлениены холобура интэриэһиргиирэ диэн. Оттон направлениелар диэн то сбыт сельхозпродукции диэн баар этэ биһи холобура туризм, агротуризм как дополнительный доход фермерским хозяйством диэн направление дьыппыт онтон бэйэбит предложениеларбытын эмиэ эппиппит өссө упсай тоҕус направление барта ол бу бүтүн Россияттан барыттан регионнартан кэлбиттэрэ олох чулуу интэриэһинэй дьоннор бааллар бэйэлэрин хайысхаларын баһылаабыт дьоннор да бааллар эмиэ хаҥалааччылар да бааллар онно холобура хаҥалааччылар быыстарыгар киирбит онно Госдума депутатын көрсүбүппүт кинэ баарыта уонна основной ити тохтарын моменнарын баһарсыбыппыт холобура агротуризм именно сельский туризм диэн туохтар уже пока үчүгдүк бигэргэтэ иликтэр эбит ол чааһыгар эми биһитини барыбытын консультациялаабыттара уонна туох биһиэхэ туох эти Госдумаҕа киирэрбитигэр онно специально бит туох туризм направлениетын тугар дьыппыт. Эн тоҕун тириэргээтин холобур? Холобура, антон мин бу тыа хаһаайыстыбата киирбитим ыраатта. Блин, холобура, маннык боростуойдук эттэххинэ хадьах диэн баһаарахпын сөбүй. Блин, оҕолор үүт хантан кэлэрин, эт хантан кэлэллэрин мен холобура ол направлениены хаһа үөрэтэ сылдьам сөп. Грубо эттэххинэ, блин, куорат оҕолоро диэн өргөммөххө эттэххинэ хантан билэрин кэлэрин билбэттэр маҕаһыын барыта маҕаһыынтан кэлэр дииллэр мин холобура ол чааһын хайыахпын баҕарабын кинилэргэ көрдөрүөхпүн дьарыктанан даже маннык однокурсниктарбар опрос иин турардаахпын мин ифак бүтэрбитим үөрэхпинэн юридическай факультеты онно били оннук интэриэһиргиибин сорох однокурсниктарым куораттар именно дьэ Оны интэриэһиргииллэр үчүгэй баатык дьиннээх полицейскай олоҕу билиэхпитин баҕарабыт, көрүөхпүтүн баҕарабыт диэн. Мен холобура ол направлениены дьаха интэриэһиргиибин, ол иһин сельский туризмы таарыйбытым. Онно Уруккуттан төбөҕөр баар эбит дии. Баар. Мин хадах били фермер креативный киһи буолуохтаах диибин. Өссө бу форумҥа сылдьарбыт диэн биһиэхэ өссө туох били наар туохха хотоммутугар сылдьаммыт туохха дьон били бэйэ-бэйэбитэ киирэ аалабыт онно киирэҥҥин холобура бу эдэр дьоннору көрөҥҥүн хайаан мин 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 соҕотох буолбатах эбиппин мин курдук эмиэ хамныыр дьоннор баалларын күүс-кыах ылан хаҥа сүүрээн киллэрэн холобура үөрэн-көтөн кэлэҕин диэбит бу бастаан кэлбит дьоннор эмиэ бэйэлэрин туохтарын впечатленияларын дьэ көрсүөхтэрэ Дьэ Туяра Мин эмиэ круглый столга сельский туризмы талбытым. То мин бэйэм хаҥардыы хаҕалаан эрэр предпринимательбын тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр. Онно тыа хаһаайыстыбатын вообще талбытым диэн бастатан туран төрөппүттэрим инэн дьарыктаналлар. Кинилэр эмиэ фермердэр. Онно бу хүрбэттэн тахха сыл уже үлэлээбиттэрэ кинилэр. Онна ити сүрбэ сыл иһигэр үчүй баай хирдэри ылан, билиин буллаа фермабыт, то бу дьоннорум фермалара туохха турар үчүй баайы туох исторический хирге турар хэп. Туох били истибикки поло истээх диэн. Местность истээх диэн. Ите өктөм. Аха. Махары Базеков туох били туга бар. Олоҕо. Аха. Ону хайда эрэ туох дии санаабытым. Бу туризм оҥорор сиргэ ынырык үчүгэй сир диэн. Ол иһин мин основной тугум интэриэһим онно ыппыта. Ол иһин ити сельский туризмы талбытым. Оннук дии. Оттон Александра? Мин буллаҕына бастатан туран бу крестьянскай хаһаайыстыбалар уонна били кооперативтар ассоциацияларыгар аккорка Зарема Романовна уонна Алена Николаевнаҕа махталбын тириэрдиэм этэ. Биһитини бу олус улахан туохха форумҥа били мээнэ киһи туохха тиийбэт буолла дии. Бу дойдубут үрдүтүгэр турар Госдумаҕа бу туохтары депутаттары кытта мээнэ көрсүбэккин буолла дии. Ону биһиэхэ ол нырык долгутуулаах этэ бастаан, онтон буллаҕына мин буллаҕына бэйэм туох эмэ өттүтүн талбытым. Сельский туризм. Медиа туризм был. Туризм өттүттэн тоҕо диэтэр буллаҕына мин били туохтары бэйэм эмиэ хотоҥҥо дьарыгбытым ырааттаҕа дии. Специалистпын, холобура тыа хаһаайыстыбатын специалиһабын Намлуһугар уонна туохпун. Бэйэбит эмиэ крестьянскай хаһаайыстыбалаахпыт, сүөһү да өттүтүнэн, онно сылгы да өттүтүнэн. Онно били элбэх оҕолоох ийэбин. Онно оҕолорбун били социальный сетька били инстаграмҥа, ватсабынан иин чубаатык устабын. Бу оҕолор эмиэ бары кыра уолум буллаҕына алта саһаттан нахыыр. Билигин 10 саһагар үс анаҕыыр. Ону били устабын, онно эмиэ таһаарабын били социальный сетька. Били ити ситимнэринэн тарҕанар туо эһиими буллаа Ити мин уолум аха. Анна Күрдән тириэнэй туохтар баа киһи уоту көрбүт этэ онно дии. Оттон ха итиннэ туох боото буолбута, ажиотаж боото буолбута. Элбэх баай киһи эһиэхэ тиийэн көрөбүт доо, ити хаһаайыстыбата сылгыны миин оҕолорбутун дьэ мииннэрэбит доо. Холобура эһиги дьиэ тэлгэһээтигэр маннык киһи дьиэ арендалаан баран хотоҥутугар киирэн ынах ыахха иһин доо иһин диэн оҕолору кытта маннык үлэлэһиэххэ иһин доо иһин диэн инник элбэх баайы туохтар этиилэр киирбиттэрэ. Онтон эмиэ толкуйдааммын оннук кыракый дьиэлэри эмиэ бу биһи бэйэбит туохха нэһилиэккэ учаастакка олоробут. Нэһилиэк иһигэр буолбакка нэһилиэктэн учаастакка олоробут. Онно холобура биһи бэйэбит олоробут дии төрөппүттэрбит онно кэргэним быраата онно биһи дьиэбит кэргэн барбыт онно буллаҕына эмиэ дьиэлэри тутан бараммын дьону көрсүөм этэ диэммин хайдах эрэ били туристическай өттүтүнэн эмиэ толкуйдаабытым ол иһин миэхэ эмиэ бу сельский туризм олус интэриэһинэй буолуохтаах диэммин тиийбитим. Ити сельский туризм диин ди агротуризм атын атыттар буоллаады. Ити буоллаҕына тибиһэхэ баһарын эппиттэрин үчүгэйдик өссө хайыы иликтэр эбит. Атын атыттар эбит Ни барыта биир диһаны дьыппыт онно холобура тиийбиппит олохтотон онно өссө туох өттүтүгэр хокуон өттүтүнэн эмиэ үчүгэйдик бигэргэнэ илик Чуолкайдана илик Итиннэ тиэмэтэ тиийбит холобура биһи бары форум кыттааччылар булахпыт итиннэ туруорсубуттара эмиэ агротуризм диэни ити сельский туризм диэҥэ үчүгэйдик бөҕөргөтөн биэрин диэн сокуонна статьяларга киллэртээн биэрин диэн именно бу сельский туризм эрэ буолбакка холобура бу именно агротуризм эмиэ туга киирдин диэн определение тусту. Уонна моменнары өссө баһарбыттар ити сири мээнэ ылан баран ол туризмынан сельхоз назначение холобура тохтара туризмга оссубаттар бит именно туризм кэнигэр хайаппын Мен холобура билин эме хир ылбытым, онтубун була эме сыһа хайаабыт эбиппин. Аны билин холобура аны билэн кэллим. То билин уже тугун тугун ылардыахпын наада эбит. Уже заявление түһэрдим. Ол чааһыгар Кырдьык ол барыта тус туһунан сиркиэнэ элбэх араастардаах. Били туох диэн сельхоз угодьяҕа холобура оттуур ходуһалар били киирсэллэр дии. Ону холобура эн оттуур ходуһаҕа эбэтэр бу бааһынаҕа эн буллаҕына дьиэ тутаҥҥын ону тэбистэриэ охтааххын диэн. Да, оннук. Ол иһин буллаҕына итиннэ эмиэ ити инник нюанстар бааллар. Сыыһа оҕотторун биһэппитин сөп диэн. Дьэ мин иһиттэхпинэ иһи бары туризмҥа хайаабыт китти. Олобун иһи бэйэҕит сүүһүнэн сүүһүлээх, сылгылаах дьон буоллааххыт дии. Үдаатын мэһэйдэ тиэххэ суода. Хо, биһи мин холобура ол чааһын буллааны маннык көрөмүн эп. Туох биһиэхэ бу бу кыһыҥҥы бириэмэҕэ арый бириэмэлээхпит диэххэ да сөп. Мин холобура делегируйду сатыбын үлэбин сөп. Үлэһиттэрдээхпин, барыта бэйэм дьооппун. Ол бириэмэҕэ холобура оннук хайааммын бэйэм направлениебын холобура ол туспа дополнительный доход курдук көрүөхпүн. Билин холобура дьон эмиэ дьон билин бу санкция биһиэхэ эмиэ үчүгэй диэххэ сөп. Дьон за граница барбаттар, бэйэлэрин бу дойдубут иһигэр эмиэ дьахтарын баҕараллар. Биһи холобура мин бу дойдубун хаамы сөбүлүүрүм диэн сөп. Биһи дьиннээх үс бу сезону барытын билэбит сөп. Дьиннээх кыһыны билэбит, дьиннээх сайыны билэбит, күһүммүт уонна сааспыт ураты көстүүлээх. Тимир холобура ити наар хылаас дойдуга олорор дьоннор дьоннор үксүн хайыыллар, ымсыыраллар дии. Биһи буолла олох хаамый простой кыһыны билэбит уонна тыйыс тымныы кыһыны холобура билин билин билэ сылдьабыт дии экстремальный диэн. Ити атын холобура дьоннорго ин холобура ити мин ити форумҥа сылдьаммын эмиэ бу бэйэм эрэ дьоммун кытта сылдьыбаппын эмиэ холобура онно эмиэ уже табаастардаахпын билэр кыргыттардаахпын уоттардаахпын ону көрсөммүт бу бэйэ-бэйэбитигэр күүрэйдэһэ барыахтаахпыт пока ыҥыралар оллор пока бара иликпит кисэр аһылым була а так кэлиэхтээхтэр ону кыдьык оннук тымныы до кыдьык хайа уонна били үүппүт иин тугун ыйытылаһабытса бэйэ-бэйэбиттэн холобура мин татаардары төбү билистим чуваштары кыттан кинилэр эмиэ сүһүнүнэн үүтүнэн дьарыктаналлар үүттэрин хаччыта олох кыра эбит онно биһи туохпутугар бу республикабытыгар эмиэ махтаныахха наада ол чааһыгар биһитини поддержкалыылларын субсидия көрө субвенция көрөллөрүн ол иһин биир дьаха поддержка бин үүтүм сыаната холору билигин туттарарым тоҕон икки койга туттарам ди кинилэр вообще олох хас эмитэ төгүл аҕыйахха это кэннэ условияларбыт атын диэн баһараатыбын ону өйдөөбөттөр хорохтор өйдүүллэр хорохтор өйдөөбөттөр ол чааһыгар эмэ холобура бу форум ынырык биһиэхэ киэн тугу биэрэр манна хаха эригэр оччо ынах көрө көрөбүт диэччилэр бааллар оттон кэллэххинэ кэлиэххит диэн оттон биһиэхэ оттон мээнэ инник кэлимиэхтэрин наада биһи бэйэбит бэйэбит хайыхпыт наада чычааспытын уонна ити туох биһи эрэ бу хайысха бу туризм эрэ туһунан кэпсиитэр ти форуму холборо ол туризм эрэ туһунан бут атын направлениелар ити туох спорт туһунан эмиэ баартар спорт образование баар этэ эдэр фермер били эмиэ саҕалыырыр саҕалыырыгар эмиэ онно туспа фермерство диэн эмиэ баар этэ ыллык баар этэ культура өттүтэ баар этэ Альбах туалаах тохтортон бу биһитини кытта бииргэ дьиспиттэр билин сыл түмүктэнэр ол иһин ол онно дьибит уолаттар кэлбэтилэр онно Тихон Скрябин эмиэ бэйэтэ бэйэтин направлениетын тугун тылын этин тугун депутат быһыытынан депутат быһыытынан туруорсуу буота Эдгар Тинович эмиэ бэйэлэрин тылларын эппиттэрэ бэйэлэрин направлениеларыгар тус-туспа буолбута бии хастка да сылдьыахпытын баҕарбыппыт дии баҕарбыппыт гынан баран бириэмэтинэ сөп этэ били маннык уже эрдэттэн записьтаммыт туттар холобура онно биһи киирэ таабыппыт фермерствоҕа онуттан били олох аудитория толору этэ биллэрбэтэхтэрэ көрдөххүтүнэ дьэ эдэр дьон элбээбиттэр дуу Ынырык элбэхтэр Үс үстэн тахха киһи баар этэ форумҥа. Тобус толору Паайа араас дойдулар регионнартан кэлэннэр. Уонна быйыл буллаҕын ити өйдөөн көрбүккүт буолуо бу эрдэ бу сылдьыбыт туох форумар бу аккор представителлэр бааллар молодежь кэнсэп онно быдан аҕыйах этибит быйыл буллаҕына туох буолла бу Аккор ассоциация молодежь молодежа бар хап совместно Российский союз сельской молодежи диэн бар. Олор өлбөхтөр этэ. Ол иһин бу онно холбоон туох олох эдэр ыччат буолнай этэ. Онно тону түгэнэн туһананнар били иккис күммүтүгэр туох Единая Россия тугар штабыгар тиэмин хайааппытти. Онно буллаҕына бу Российский союз молодежи уонна бу ассоциация крестьянских хозяйств илии тутуспуттара, соглашение баттаспыттара бу биир биир тэтиминэн үлэлэһэр Ол саха эрэ туһунан маннык эмиэ соглашение түһэристэххит ту эбэтэ хайдах? Уопсай тугунан Көрөрө эһи тубу бээнэ дьыбатах дьон буолуоххут туруорсуу боҕото баар буолла итиннэ бит тыл этэн бэйэҕит да туохкутугар дии Холобурун бу Тихон Скрябин эмиэ туруорсубут ити биһиэхэ саамай ыарахан боппуруоһу өртөөһүн туһунан ону көрүөххэ билигин сөп. Вот касается нашей республики, постановление правительства в 2020 году, по-моему, да, вот, был запрещен сельхозпал. У нас в Якутии наукой доказано, что сельхоз, из-за сельхозпала пожаров не могут быть. Это в мае. У нас вечная мерзлота. Поэтому вот хотелось бы вас попросить, да, насчет сельхозпала, вот, ну, помочь нам в работе с правительством. Спасибо. Спасибо Итиннэ ситэ кэпсэтиилэрин биһиттэн барытын холбообот буоллахпыт. Итиннэ элбэх толкуйдааһын, мөккүһүү, кэпсэтии тахсыы буолуохтаах. Онто эһиги бэйэҕит санаат ити өртөөһүн хаһан да наада дииргит буолуока. Мин өртөөһүн өттүтүгэр маннык этиэх баарым сөп да. Ити биһи сылгыларбыт үксүн сылгылар сүөһүлэр даҕаны хайыылара ити хайдах диэххэ били били эргэ от син бир куһаан булаһын төрү сылгы төрүөҕэр охсуон сөп сылгы сүөһү эмиэ мэччиэн аһыр була дьэ онно бу эргэ өрбөөһыппыт оттору холобура сиэтэхтэринэ кинилэргэ иһин биир охсор холобура сиэбэт да буоллахтар охсор ону холобура биһиэхэ хотя бы сезонунан күһүн күһүн өттүүрбүт эбит буоллар аныскы хааскыттан уже кини хаҥа от үүнэн тупсан барыахтаах оннук аһылыктыахтаах буолахпыт диэн сылгыларбыт сүөлэрбит оннук аһылык От үүнээһинигэр эмиэ дьайар улаханнык. От үүнүүтүгэр дьэ. Э дьайан булла итиннэ. Итиннэ буллаҕына билин элбэх баай сир оттоммот сөп ити сир боппуруоһугар киириэххэ да төһөннөн үргүдьү биһиэ буллаах холобура мин этиэхпин баарым бу республика дьонугар билин элбэх баай киһи сүөһү ахсаана ахсаана аҕыйыы турар дии Ону били биһитини поддержкалаан, эдэр хаҥалааччылары поддержкалаан, бэйэҕит сирдэргитин таах хаалларыман диэххэ баарым. Арендаҕа да биэрин дуу или таах безвозмездно биэрин дуу диэн администрация кэлэҥҥит, соглашение түһэрсэҥҥит лучше оттонун өйүү курдук. Биһиэхэ биһи улууспутугар ол вопрос эмиэ баар. Ким эрэ элбэх биһи сирбит суох бу. Нам кыра сирдээх, ол үрдүнэ итиннэ хаалар сирдэр бааллар. Хаалар сирдэр бааллар. Кистээбэххэ этэбин. Ону оттоон бистэххинэ эмиэ вопростар оннук баар буолааччылар бу республика бу истэн көрөн олордохтуна баҕаста көрдөһөбүн барыгыттан бу сирдэргитин мээнэ хаалларыман бу хаһаайыстыбалары кытта туора договордаһан хаһаайыстыбаларга эмиэ ыарахан оннук сүһү аҥаарынан иин биэрэр кыахтара суох хада иһи сиргитин маннык ырастата көрдөрө таарыйа тоҕо диэтэргэ сир икки сыл даже үс сыл оттомото уже туһаттан таххар уже дулҕаланан дьону кей барда билэр талах үүнэн дулҕа ол иһин ол безвозмездно хотя бы хайаан от сиргитин оттотун хайаан олар ырастынар була Үчүгэй земельная реформа надо. Холобура билим бар дии үс сыл оттоммотох сири хаһаайыннаах табыллаҕына били протоколлуугун холобура административнай комиссия оҥороҥун. Ону үс сыл оннук протоколлаан холобура бу сири туһаммат киһиттэн былдьыыр оннук прецедент наада дии саныыбын мин. Оннук оннук кыра сокуоҥҥа уһуох буолуо кытан бар итиннэ нэһилиэк таһымын итини быһаарыыга оттон сокуон Сири уонна билигин олох арендан арендан биэриэххэ наада. Холобура бу онно урут маннык этэ сүөһүлээх хозяйственнай книга киирэр, холобура бу хаһаайыстыба онно сүөһүлээх сыглаах киһиэхэ сир бэриллэр этэ. Билигин эмиэ ону оннук сөргүтүөххэ наада. Тоҕо этэр просто мээнэ сири ылар дьоҥҥо биэримиэххэ наада сири. Именно бу сүөһү сылгы ииттибит ииттэ сылдьар дьоннорго биэриэххэ наада оччоҕуна. Ити мин куруук маннык ыйытааччыбын холобур те сир буоллун дии холобур эһиги аҥардас отунан эр олороҕутто Балтаччы оннук ыйытабын. О, мин эмиэ эрдэ оннук паатта күдүрдүм. Ынах оту хиир, сылгы эмиэ оту эрэ хиир диэн. Мин кэнники бүтү сүөһүнү үчүгэйдик дьарыктанан үүтүөхпүн баҕараммын туохтары көттөллөөбүтүм былырыын да быйыл буолар былырыын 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 быйыл ити агроэксперт диэн Михаил кытта ол киниэ эмэ холобура үчүгэй баайы өйдөбүлү миэхэ хааллардылар опыт адьаха биэрдилэр биһиэнэ сүөһү ол отунан эрэ турбакка комбикорум Симэһиннээх корма. Оннугунан хайаатаххына эрэ билэр улахан үчүгэй результакка таххарабын. Мин холобура ол кинилэри кытта үлэлэһэммин опыт ыламмын, сиэмэлээһиммит өттө бу хаас сотору көстүөҕэ. Хадда үчүгэйдик ааспыта, онту мин холобура кинилэргэ эмиэ бу махталбын тириэрдиэх баарым. Бастаан хаҥалааччылар минникит наука наада эбит. Мин бастаан ынах көрүүтэр туох наука наада диэн били простойдук эттээтхан дии. Наука наада эбит. Барытын рационально хайа барытын тутуннаххына эн результатын үчүгэй буолар. Мин быйыл холобура былааммын үйтүм былааным толороммун дальше аһара аһара бардым диэн. Ити Михаиллаах көмөлөһөннөр ветеринардар кэлэнэр миэх улахан Борудаатыллар тыктын баһаргаттым. Борудануллар тытыһын. Борода улар тытер ме улахан вопрос. Мен ise не тохтиха. Блин, ырах хеттен атын регионтан аҕаларга ыарахан оҕусар. Бэбит испиттен эмиэ ылыкка бэбиттен такуйдаата. Сөп. Эһэдьэ билин биһи кылгас тохтобулга барыахпыт уонуттан ыйытааччыларбытын кытары эмиэ кэпсэтиэ этибит. 32 00 6 16 уонна 32 11 6 16 итиннэттэн эһиги ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Билигин реклама биллэриилэр. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһи иккис түһүмэххэ үктэнэбит, онуттан бу кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт. 32 00 6 16 уонна 32 11 6 16. Бу иккис түһүмэҕи мин бу Туйаара Гаврильевна тааҕылыам этэ ити. Бу киирия аҕайынньынан сүрдээх үчүгэйдик эппитиҥ бу эт хайысхатыгар хайдары эмиэ үлэлиир эбиккит. Ол тэрээһиҥҥит туһунан кэпсии түсүн. Аха. То мин бэйэм дьоннорбун кытта молочный рогатый скот эрэ өттүнэн барбыппыт, үүт өттүнэн бардахпыт дии. Ону иһин биир били сыл аайы ньирэйдэр төрүүллэр. Ол төрөөбүт ньирэйдэрбитин убайбыт бииргэ төрөөбүт убайым дьарыктанар. Бэйэтэ эмиэ фермер фермерстволаах. Туһунан хаһаайыстыба. Хаһаайыстыбалаах. Ону бу төрөөбүт ньирэйдэри барытын кини ылар, улаатыннарар, үүннэрэр. Онно бу эт, эт оҥорон атылыыр буоллаҕа дии. Аха. Оннук курдук маннык туохпут эргийэ сылдьар. Ну ол иитэ ылбыт ньирэйдэриттэн били тыһаҕастар иһин биир үүнэн тахаллар буоллаа дии олору буллаҕа биһиэхэ төптөрү биэрэр ону эмиэ төптөрү ньирэйдэринэн ылан иһэринник барыта эргийэ саҥардан иһэҕэ тэһиги дии эккэ барааччы барар ол курдук бара турар дии ити нэһилик таһымын итинник хайдах булу диэтэ итинник холобур эһи холобур бэйэҕит хаһаайыстыбаҕа тиһинэн буолла итинник дии Ону өссө улаатыннаран, холобур, хаатар үлэ миэстэтин таһааран диэбит курдук, баҕалаах дьон элбэхтэрэ буолуо дии, Намҥа да элбэх буолуохтара дии. Мин ол чааһыгар буоллаҕына көссөх маарабын тэбэм кыра программа курдуктаах үксүн бу искэрин нэһилиэгин кытта үллүүм сөп. Мин миэм холобура мин молочное ме направлениелаахпын сөп. Ол иһин ньиэридэрбин мин атылыыбын. Свободный тох продажа таһарабын. Онно була Атылааччы элбэх. Атылааччы кэнники сылларга элбээтэ. Эрдэ проблемнай оҕуста. Ол даҕаны мин бу искэрэлэр кытта үлэлииртим онно маннык кыра программалаахпын. Үс ньиэрэ биэрэбин. Били утары хаччытынан ытаан ылбат хорох моменнар бааллар хаччаҕа биэрэмин. Онно була үс ньиэрэ биэрэбин. Кинилэр бээлэригэр иккини хааллараллар, биири уоллаа мин аныгыс күһүнүгэр ылабын кинилэртэн. Ону холобура сүөһүтүн ииттэн иэн холобура Төлөбүрү ол улаатан баран биир ньирэйи кэлэр була дии. Ону биле форс-мажорун иэн харазы көстөн бэһэбит. Ньирэй биле оҕо булла. Любой болон сөп мин в любом случае биирбин ылабын ол иһин үһү берер булам дии. Оча холобура кинилэр уже плюс икки бээлэрэ сүөһүлүнэ аллар. Онну холобура мерлелех холобура нэһилиэк тугар буллаҕына. Ити былаан да. Ото тими дьарыктана дьа. Мин оннук дьарыктанабын аха. Мин холобура мин холобура туох ынахтарым 100% төлөөхтөрүм мин барыларын 100%-тан хаалларын кыаҕым суох. Ото быйыл бу улуспут биһа көҕүлээн эмиэ мин кыра бу туох именно молоднякка диэн хотон туттубутум. Ону улуспут Юрий Николаевич эмиэ махталбын тиэрдэбин. Управлениебытар эмиэ өйдөөннөр өйөөннөр уонна биһи улууспутар эмиэ бу бэйэбит иһинээҕи эмиэ туох хотон бөҕөтө тутулунна. Бу ыйытыгын истэн биһиэххэ сөп. Истэбит алло. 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 Мин бары коппе хамааттан бэйэҕиттэн ыйытабын. Ити хайын бүгүн уус Алтыыта Тимофей Михаил Елисеевичтэн киһини кытта көрсүбүттүбүт диэбиккин кэннин эристэн хаалбытым. Онтон мин буоллаҕына Тимофей Михаил Михайловичтыын Якутская болоса интеллигенция сытар киһибит. Мин аҕам буолла Елисей диэн убайдааҕа эбитэ үһү. Ол иһин олох да убайдыы бырааччы буолбута сөп курдук хайдах эрэ наһаа маарыннар. Мин Амма киһитэбин. Ити буолла Уус Алданы. Прокопий Хабаров миигин ити киһини кытта булуһуннарарым алар ыйыталаһан көрүөм этэ. Онно көрдөрүүлээхпин ити. Ким диэтиҥ ити? Тимофеев Михаил Елисеевич диэн туох киһитэ? Уус Алдан киһитэ. Уус Алдан да? Күнүскү кэпсээбиккитин биэриигэнни кэннин өрүстэн хаалбытым. Аа, сөп эһэ. Итиниттэн Михаил Михайлович бу Якутская болса интернатка интеллигенция киһи намма киһитэбин. Ол аҕам боллоҕуна Елисей диэн убайдааҕа эбит ол буола буолугар наһаа маарынныыр эбит. Аа, сөп. Итиниттэн кыаллар буоллаҕына диэн, кыалыннаҕына диэн. Истэбит алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, күөх экраҥҥа бэртээхэй. Олоххо тыа сирин уйгута быйаҥа тупсарыгар үлэлиир эдэр фермердэри Прокопай таһаарбыккынан эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна кинилэргэ доруобуйаны чэпчэкитэ суох үлэлэригэр таһаарыылаах үлэлэри баҕарабын. Сандаман, Уус Алдаттан. Боппуруоһу. Дьэ, билиҥҥи үйэҕэ сыана күүскэ барда. Ити соляркабыт, бензиммит, саппааспыт олус ыарахан. Ити боппуруоһугар иһи хайдах үлэлиэххиний диэн. Аны ити кэпсэтэн иһэн арыы туораатыгыт че. Кормопроизводство сиртэн таххар, сөптөөх ити. Итини күүскэ туруораммыт туруораҥҥыт үлэлэһэргит буоллар. Билигин бааһыналар хааллылар. Ити нам нам диигит. Мин төрдүм эмиэ төрүттэрин намнар. Намнар уһайба оҥорон кэспиттэр харыан бааһыналары. Дьэ билигин бааһынаны кытары поливной системаны севооборот оҥостоҥҥут үлэлэһэргит буоллар. Ама күөх үүтү ыабат үһүбүт, эти оҥорбот үһүбүт дуо диэн. Аныгы үйэҕэ биһиэхэ дьиҥинэ сөптөөх севооборот уонна кормопроизводство иккилии көһүнэн ол боруода ынахтарбыт хаампакка биир сиргэ биир хотонтон аһаан сыах тэринэн онтон үчүгэй эти копчуонай астары аһыырбыт буоллар эһиги санааҕыт онно хайдаҕый махтал Ити сыана барда диэн сыана барыгытыгар дохсубут буолуохтаах дии. Туох диэн көрүүлээххит итин санаалаах? Мин сыана түтэртэ хайдах диэххинэ ти Уматык. Уматык иинтэн. Ону биһи хайдах даҕаны регулируйдур кыахпыт суох. Биһи ол чааһыгар буоллаҕына эрдэттэн договордаһан ити дополнительный доходтаах буолуохпутун наада. Ол иһин бу туризм иһин киирэбит. Онон онон холобура мин итиннэ эппиттиэхпин сөп. Онна туора Субсидиялары иһин туһаныахха наада. Ити возмещение курдук кэлэр субсидиялар ити ити туохха сэлээркэҕэ от атылаһыытыгар ол атылаһыытыгар ити хайа туохха оҕуруоту олордууга ити көмөлөөх субсидиялар тугу туһанан олоруохха наада. Утарыта туһанан төбөҕө биэрэр, сылгы төбөтүгэр биэриллэр субсидиялар бааллар, сүөһү төбөтүгэр эмиэ биэриллэр. Барытын туһанан иһиэххэ наада. Ото билиэххэ наада буоллачча. Докуменнары Эһиэти итини биллэрэллэр дуһуохту информация тиийитэ хайдаати туһун. Мин этиэм хаап, мин били туох тахаасыбытын специалиһа буолан быһыытынан биһиэхэ хас нэһилиэк аайы бу Намолуһугар специалистар нэһилиэккэ ити саҥа тахсыбыт субсидиялары, граннары иин барытын сырдата олоробут. Сөп. Онно били кыттынныннар диэмит биһи эмиэ интэриэстээх буоламмыт көҕүйэбит маннык олох кыттын, докумеҥҥытын аҕалын, барытын оҥорон көмөлөһөн биэрэбит диэммит оннук. Дьэ холобур специалист ки барытын билэ олордаан дүйдүттэн олорор. Оттон эһиги Это биһи специалист эмэ Алексей еще бат гулилир. Туруста биһи техас төрлү дьоннор менар биремете хохпут сеп оны биһиэхэ еще бат консультациялар электронный бюджекка кэргэннэргитин бэҕэтин үөрэтиэхпит дииллэр. Туох көмө баарын өйөбүл баарын биллэр Ол онно барыта свободный доступка бар. Любой тохтар конкурстар, үлэлэр ин даже таққаллар эбит. Туйаараттын тинде. Ото мен туох диэхпин баарабын куттаммаха барытын баран ыйытын иһиххана. Э бэйэҥ бэйэҥ эмиэ кыттыаххын наада диэн буолла дии. Олорон хаалбакка хаһан биллэрин кэтэспэккэ билсэ туруохха наада диэн буолла. Холобура идэлээхпин сөп управление хоторотор неделята иккитэ киирэн таххабын онну кырдьаммын элбэҕи билэбин. Айыбын. Ону кинилэр эмиэ өйдөххө сөп кинилэр эмиэ үлэлэрэ буолна. Хас биирдиибитин хайаабаккатта быыс булан кэлэн чай иһэ таарыйа диэбит курдук киирэҥҥин ыйыталаһан хайаан киһи маҕараһан диэбит это кэпсэтэн ынах маҕараан били ону маны билэр диэн ол иһин ол куттаммакка хайаабакка уонна бу тохчун яркай премьербит эмиэ этиэхпин сөп былырын барарбытыгар бу ассоциация молодежный тоххо үһэ буолан барбыт сөп Ньургун Владимирович Эдгар Габышев Ньургун Габышев мин уонна Эдгар буолан бара дьылбысов оннон ме баран этиилэстик күрэхтэһиилээх ыйын кыра туохтаах чөй форумҥа баран кэлбисэп ол кэттэн ме туохпут кэҥээбитэ ме кругозорбут ол кэттэн билин туох Ньургуммут туохха бээтин селенитер главаҕа турунан. Баһылык буолан. Баһылык буолан кыайан блин үллүү хамсыы сылдьар сөп. Кини буоллаах тугу билэр холобура хаһаайыстыба үлэлээбит киһи. Ол иһин оннук дьон баһылык буолаллара мин холобура улаханнык сэҥээрэбин сөп. Ис иһиттэн туох тугун билэр билигин кини бэйэтин нэһилиэгэр наһаа үчүгдүк үлэлиир барытын үлэни бииргэ уолаттарын сомоҕолоон сөп оннук дэриэбинэ иһигэр оннук туохтаах ситим диэн туохтаахтар бөлөхтөөхтөр ол бөлөхтөрүнэн холбоһоннор бары бииргэ баран түһүнэн биэрэллэр. Бу отопление буоллун, туох буоллун, ол табаарыспытын киэн туттабыт, наар кэпсэтэбит, бэйэбитигэр күүс бэссэбит, күүс ама бэссэбит. Ону бу Аккор ассоциация баарын наһаа туһалаах туһалаах бэйэбитин билсэбит. Биир улууска элбэххэ улуус үрдүтүнэн холобура бу бу Тимурдаан киттэн холобура Тимурбут эми улахан бу хаһаайыстыбалаах бу комбикорм оҥорор биһиэхэ наадалаах киһи диэн. Үчүгэй бааты кытта бу бииргэ сылдьан кэллибит эмиэ кэпсэтии, кэпсэтии, ипсэтии. Дьэ холобур ити билсии диэн бу маннык тэрээһиннэр хайдары киһини дьону сомоҕолуур, түмэр курдуктар дии. Билсииҥ, билсииҥ кэҥиир. Ити билсибит биһиэхэ холобура бэйэ-бэйэбитигэр маннык туохпутун үллэстэрбитигэр, опыппытын үллэстэрбитигэр олус туһалаах. Көмөлөсүһэргитигэр онно диэ. Көмөлөсүһэргитигэр даан туһалыыр буоллаа. Холобур эһиги төһүрдэ элбэх киһи кытынна дигит дити форумҥа. Барыта эдэр дьону көрөргө да үчүгэйэ бэт буолуо. Биһи үрдэ элбэхпит, кыччык да күүс собоҕо баар эбит диэн дии. Саха иһигэр тэлбэххитий? Эдэр дьон, хаһаайыстыбалар, фермердэр. Бааллар дуу? Бааллар бааллар. Биһи да айаҕа оһохпут ити. Мин эмэ эрдэме бу аккорга инкириэм иннинэ билбэт этим. Это примерно эрэ билэр этим диye курдук билген то билем били статустарбытын көрсөн ким тугу дьарыгырарын тугу ыйытылаһаан холобура еще бай Уонна мин биир ыйытыылаахпын эһэ холобур ити кырдьыктаан сүрдээх кэскиллээхтик уонна инники көрүүлээх үлэлиир баҕаҕа сүрдээх күүрэ сылдьар эбит. Аны туран те сүөттэн ылла бородукцияны улаатыннарыахха диэн билигин үрдүк трибунаттар этэллэр дии. Бородукцияны элбэтиэххэ наада диэн. Холобурун эһиги төһө үүтүгүтүй диэн ыйытаарыдам балтаччы инньэ диэххэ дуу. Биир ынахта төһөнү ыйгытый? Үрдүүр да уохта сыллай аайы көрдөххүнэ. Оттон мин быйыл ол науканы кытта үлэлээммин үрдээтэ. Үрдээтэ да, биллэр да. Биллэр. Икки аҥаар, үс тыһыынча. Мин икки икки аҥаар икки төсү ыйыттым билин икки сэттэ үс киин курдук тириттим. Аа, Туйаара? То мин көрөрбүнэн биһи биһи бу хас да сыл туттарбыт тухары биһиэнэ барыта биир тэтиминэн баран иһэр. Төһө булur иһини? Аҕуһун тонна. А так бу иллэрээ сыл сүөһүбүт элбиһи дьэр кэмигэр онно 100 тоннаны туттара сылдьыбыппыт. Сүүһэл бээһинэн дьэ. Эһиэхэ сылгы Ата мин биһи хаайыстыбыт туох били сүрүн направлениета туох сылгыны сылгыны иитэбит аха. Оннуттан бу оҕолорбут эмиэ сүөһү хотон көрүүтүгэр сыстыгас буолунар диэммит оттон аҕыйах сүөһүнү көрөн олоробут. Аны бэйэм оттон этэрбинэн биһи уон төбөттөн хөрбөччүт таханы ыыбыт. Биһини буллааны онно били үөһэ алааска мэччиэр сүөһүлэр онно били кинилэр мэччириҥнэрэ атын буолан холобура бу арыы аллараа олорор дохтортан нэһилиэктэртэн чуть атыннаах. Холобур эһиги бу нам да Хаҥалас да хирдэр да Хаҥаласка хир баара булду кэм дии. Хочо буолан. Хочо буолан баар хоҕус эһиэхэ олох кыра буоллаа дии. Инне холобур бааһына хирин диэн ыйыппыттара дии сандаман дьаакым сир оҥоруута ити сивооборот эҥин диэн итинниккэ туох аналааххыт? Ити бу мин булааны тугунан туох кормопроизводство программатынан киирсэбин. Ол туонга туохтаахпын, бааһыналаахпын. Баар дии. Баар ол онно эмите хыл хайдах табылларынан хайыбын олордобун. Сочный корма ылааччыбын. Ото биһиэхэ өссө туох баар туох ол ол онно биһиэхэ көмөлөһөргө диэн туох арыйбыттара МТС диэн. Улууска дьэ. Улууска ол эмиэ биһиэхэ көмөлөһүөхтээх. Улууска ити хаҥа арыйбыттара да? Бу аҕыйах буолла диэкин. Ол чааһыгар эмиэ үчүгэй. Кормопроизводство программатынан мен холобура трактор ылбытым. Былырыын былааны туох сеялка ылбытым. Ыраатта билинэн дьонтон хайыыр этим. Билин уже почти толору оборудованием баар буолла диэххэ. Күрүө оҥорооһунугар эмиэ заявка түһэрдэххинэ, тэрдэттэн түһэрдэххинэ эмиэ хайыыллар, көмөлөһөллөр. Ити программа үчүгэйлиир кыралаан киирэн иһэбит, хамсанан иһэбит. Бааһына хайдах диэххэ свободный бар сирдэри тэһин ылатылаабытым. Уонна бу эрдэ үлэлии сылдьыбыт хаһаайыстыба эмиэ бу бааһынаны туһан диэн миэхэ биэрбитин улахан махталбын эмиэ тириэрдэбин. Бу мин этэбин да эмиэ ити бааһыналар холобура олох били дьиэ туттар участоктар буоллар диэн эттилэр диэн. Бу манна мин этиэм этэ бу бааһына бу оҕуруот аһынан олордор хаһаайыстыбаларга бэйэлэрин кэнниттэн хаалларар кэнэҕэскини олох үчүгүйдүк үөрэтэн. Билин эдэр ыччат сүөһү, сылгы өттүтүнэн баран эрэр. Ону бу именно оҕуруот бааһыналарынан бу сири эмиэ бааһынаны бас билэллэригэр бу хайдах оҕуруокка агрономия өттүтүнэн үчүгүйдүк күүскэ туохтары специалисттары таһартыахха наада. Бу эдэр ыччат үчүгүйдүк бу направлениены эмиэ бас билэрин курдук көҕүтэн бу бэйэлэрэ наставничек наставничество ыланнар бу именно хайыахтарын наада. Сөп дебиһи иккис түһүмэхпит түмүктэннэ, онон билигин бүтэһик түһүмэхпит түмүктэниэхпит эһиги ыйытыыларгытын кэтээбит. 32 00 6 16 уонна 32 11 6 16. Дьэ кэпсэтиибит үһүс түһүмэҕэр үктэнэбит. Бу саамай кылгас бириэмэ буолар. Онон ыйытыыларгытын биэриҥ. 32 00 6 16 32 11 6 16. Дьэ мин ити сир туһунан кэпсэтэн испиппит. Сир оҥоруута уонна тыа сирин хайдах эрэ хас биирдии хаһаайыстыба ол бэйэтэ аҥардас дьарыктанара мээнэ кыра оҕус курдук дии. Итиннэ улуус таһымынан эһиэм тыыс тэрийбиттэ дии холобур дии. Ол дьарыктанар, Хаҥаласка эмиэ баар буолуохтаах итинник дьарыктанар туохтар. То так туох бааллар, только туох биһиэхэ наһаа оннук популярная оһох. Оччон тириргээбэккит дии. Аха, то бынык хаайыстыба бэйэтэ бэйэтэ бэйэтин иһигэр хайыыр тэринэр оннугу. Оннук гынар эбиккит дии. Итиннэ хайдары маннык уопсайынан бу тыа хаһаайыстыбатыгар кэлиэн баҕалаах ыччат тэһэл баҕай эһэ көрүүгүтүгэр. Бааллар да? Мен хабартан бааллар. Билин билин дойдубутугар өттө маннык табаарыстар бааллар перевозка интинэн дьарыктанааччылар. Билин кинилэр эмиэ хаччыктаан аҕай эрэллэр дии. Ол иһин миэхэ маннык ыйтыылар иҥкиирээччилэр. Сүһү иттэр диэн хаддьаҕай, хаддьаҕай хайыахха сөп диэн. Аны мин тохчан этиэхпин баҕарабын. Сүһү иттин. Именно ол сүөһүнү иттэр буолханы ынах ыырара диэн буолбатах. Холобура откорум чааһынан иин этинэн дьарыктаныаххын сөп, һылгыннан холобура дьарыктаныахха сөп. Именно бэйэн эрэллээх холобура онно инвестируйдаан бэйэн вложениеҕын уураҥҥын холобура оннук эмиэ үллүөххэ сөп диэн. Билин туох диэн этиэх билин бэйэтэ астаах киһи туруктаах киһи буолар була. Холобура эттээх туохтаах живностаах киһи. Билин холобура баайы оннугунан көрүөххэ наада диэн. Ол тугунан массыынанан диэннэн буолбаккара живностькынан аскынан Бу ыйтыын истэн биһиэххэ истэбит алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьокуускайтан Галина Николаевна Ильевин. Ити эдэр фермердэргэ вопрос биэриэхпин баҕарабын. Сылгынан барабын диэн. Аҥардас сылгынан хаһаайыстыбалаах фермертэн ыйытыам этэ. Аҥардас сылгынан сылга биирдэ эт ылар буоллахха, сылгы иититинэн эрэ барар саха иһигэр төһө барыстааҕый? Отто ти эппитим биһиги основнойбут сылгы ол үрдүнэн иһин биир сүөһүнү көрөн олоробут хаһаайыстыбалаахпыт хаһаайыстыбытыгар отучча төбөлөөхпүт оннуттан ыанар уонтан тахха баар ол иһин холобура бу кыһыҥҥы өтүтүгэр биһитини үүтүнэн этинэн холобура бу эт атыылаан продукциябытынан иһин биир маннык дохуот киирэр онтон сылгы буллаҕына кырдьык биэрдэҕинэ биэрэр онно биэрбэт эмиэ кэмнэрдээх оннуттан биһи үксүтүн хааллара сатыыбыт хаҥа туохтары убаһалары ол иһин аҥардас бардахына бу маннык диэн хана һылгыннан эрэ бардахына биһи эмиэ анник дохуот өттүтүгэр туох уустуктаах оҕус буолар ол иһин биһи хотоммутун холобура испэппит олох көрөн аҥардас үүтүнэн барыы эбэтэр аҥардас этинэн барыы эбэтэр аҥардас сылгыннан да сиринэн да барыы хайда эрэ итэҕэс соҕус курдук буоллахпыт дии. Хас биирдии фермер бары түтүттэн маннык туохтары көрө сылдьыахтаах. Хайдах биһиги бу холобура сылга түтүөр оттооһуҥҥа, бу перевозкаҕа, туохха. сэлээркэҕэ хаччынан хайыр буола ыктарарбыт диир буоллаххытына, холобура бу сүөһү үүтүн эмиэ атыылааҥҥын эмиэ онон эмиэ дохуот киллэрэҥҥин бу ороскуоккун сабынаҕын. Ол иһин Эһи көрдөххө ити холобур ынах иттэр буоллахха үүт диэн күн аайы киирэ турар хаччы буолар буоллаа дии. Ол аата сылы курдары маннык дохуот курдук буолар. Отал гырдан аҕардас бардаххына биир эрэ кэмҥэ ылаҕын диэн. Ол курдук буолар буоллаа дии. Ол иһин итиннэ эһиэхэ үрдээх толкуйдар үскүйдэр дьоннор онтон да тутхайыллара буолуо уонна тэһиги бэйэҕиттэн бары хайысханы бардык хабаатыт. Ол иһин даҕаны ити агротуризм да сельский туризм дуу диэҥҥэ эмиэ дьарыктаныахха наада. Саамай главное эһиэхэ көҥүл бэрилиннэ дии ханнык баара хайысханан барарга дии. Ол баар буолла. Ол аата бу бизнес буолар буолла тыа хаһаайыстыбата. Ону хайдах көрөҕүтүй дии тыа хаһаайыстыбата бизнес. Аардас быттыы ыараххан үлэ диэн буолбатах. Тыа хаһаайыстыбата бизнес диэн манна холобура көрөм сөп бу. Бу кооперация дьаһанан сөп. Кооператив холобура тэрилинэҕинэ сөп. Кини барытын бу нэһилиэнньэни барытын хааччыйыахтаах диэн көрүм. Бу кооперативка баар буолуохтаах сүөһү, кооперативка баар буолуохтаах сылгы, кооператив устууга оҥорор буолуон сөп хоту водовоз, тех водалаах буолуохтаах уонна бэйэтин продукциятын атылыыр бэйэтэ маҕаһыыннаах туох бэйэтин дьонун хааччыйар гына мен абартан бизнес курдук ону көрөххүнэ бары направлениетынан барытынан хайыахтаах уонна биир кооперация чааһыгар маннык биир этиэхпин баарым сөп токуйбун билим чааһынайдарга бу холобура береллер дии тохтора бу граннары тохтора инди мен билим бу холобура граннары кооперативтарга береллерин олус сэргээтим холобура кыахтаах инникигэ хардыы хэп уонна кэп оннук граннары туохтар кыттыннар нэһилиэнньэ кытыннын диэн холобура маннык ситуациялар эмиэ элбэхтэр билин грантовиктар сүөһү үлэтэ ыарахан араас не каждый это манныхай ылынар хэп ону туохчан техмар нэһилиэнньэ биэрэр холобура ол нэһилиэнньэ ону ылынар хэп ону кооператив тэрилинэллэр ону холобура ол председателэ туо ол эдэр уол буолар сөп отор ол эдэр уол баҕар Хөбүлүө оҕа, кыаныа оҕа хэп ол түгэнигэр холобура ол кинэ чааһынайа буотах бу кооператив нэһилиэк кинэ хэп ол улахан хотон бар сүөһүлэрэ бааллар ол барыта кини кинэ эрэ кинэ буотах хорҕото кини кинэ буолуон сөп холобура интэриэстээх буолар кыда оннук кини ол хайаан били хабабын диэн бистэҕинэ холобура билин чааһына киһи хабабын диэн бистэҕинэ барыта хабыллан хаалар ол хаайыста оһох буолан хаалар онтон нэһилиэк кинэ буоллаҕына нэһилиэккэ хаалар Кино кэнниттэн атын киһи киирэн сөп. Холобура эмиэ хаҥалы хаҥалыан сөп ки. Мен холобура кооперация чааһын оннук көрөбүн. Оннук оннук гыннахха олох табыгастаах онно били хадьах потерята суох диye били хин хин ол хаһайство химир хаалар диэн холобура оннук диэн көрөбүн. Биһэ холобура блин республика барытыгар даҕаны оннук буола турар ини. Инник туохтар кооперативтар бааллар ити Сунтаарга даан биллэр хаһайыстыба да кооперативтар бааллар дии дьон сүөтүн хомуйан нэһилиэккэ биир ну икки дуулаххан туохтар бааллар бу итин истэн биэххэ истэбит оло Алло, дорооболоруҥ. дорообо Бу тосүүһүнэн ииттинэр дьоннор араадьыйа тахабыттара үчүгэй саха сүөһүтэ суох отон саха сүөһүтэ суох саха диэн суох диэн буолар даҕаны да билигин уже ити чааһынайдар иҥиннэр дэлби эһэн ити үүт ас иҥин олох мөлтөх курдук буолла уонна то урут үүт харчыта кыайан кэлбэтэ ону ыйытааргынабына билигин үүт харчыта сөпкө кэлэр да ити ыаччыларга диэн Самый ыарахан боппуруой быйылгы. Бу быйылгы это биһи улахан оҕустарыыны ыллыбыт иччааһыгар. Биһиги эмиэ. Туох эмиэ былаан боҕолохтоох этибит үлэһиттэрбэр хамнастарым, тохтору мин холбора мин холбора биир хайысханнан дьарыктанарым этолор минне вообще эстэбин диэн куруук эттэххинэ Мин атын атын хайысханан эмиэ дьарытынан дьарыктанар буоламмын хайдары аастым кынамта республикабыт кыралаан бу биэрэн эрэр кэнники хэп то биэриэҕэ барытын бүтэрэбит диэн ааска обязательство биэрбиттэрэ дии ол ол чааһыгар Эдгар эмиэ бэйэтин этиитин киллэрбитэ онтон хамсааһын таххыбыта онтон онтон чаҕайбакка онтон иһи холобура ол субвенциялары кэтэспэххэ бэйэҕит эмиэ. лицензиялаҥыт хайах үккүтүн эмэ свободный продажа таһаарыаххын сөп. Бэҕэ эмиэ либо производитель буолуоххутун сөп. Биһин наһаа кэтэһэн олоруохтаахпыт баран иэхтаах. Манаан баран олоруохтаахпыт, хамсанан иэхтаахпыт. Эдэр дьон эһиги санаатты боҕо эбиттитин бары турдаххын тикта оннугар буоллаана тыа хаайсыптайды. Бу ыйытын эмиэ истиэххэ. Истэбит оло. Алло, дорооболорун. Дорообо. Тааттаттан татыйыкпын. Наһаа үчүгэй бу оҕолор көр олоробун бу дьэ тыа хаһаайыстыбатыгар эдэр ыччаттар сыстан эрэллэриттэн киһи астынар. Маннык диэн ыйытыылаахпын ити эдэр баа кыргыттар бэйэлэрэ туох үөрэхтээхтэрий, уонна төһө үлэһиттэ үлэһити туталларый, уонна ити кормовой базаҕа ханнык өттүттэн ити карманыгын хантан булалларый диэн ыйытабын уонна былаана ити туох хамнастара үлэһиттэригэр төһөлүүнэн маннык үүттэрин хамна хаччытынан онон төлөһө олороллор дуо диэн баһыыбаларын. Дьэ итиннэ туох диэн хоруйдугутуй? Бастаан бу кыргыттары ыйытта буолааччы туу үөрэхтааххыт ыйда. Мен юристпын үөрэхпинэн. Бары да юристарбыт Мен эмиэ юристпын. Ити хайаан да наада курдук эбит юрист үөрэхтээх киһи хокуонунан ханан киирэрин тахсарын барытын билиэхтээх. Хас биирдии бааһына хаһаайыстыба. Ото ону таһынан мен өссө билигин холобура бу юридическое образование иһин биир экономическое образованиены кытта үөрэхтээһини кытта олох били сыстыгастар диэн мин бэйэм билигин АГАТУга иккис курс студенткатабын экономиканы талан үөрэнэ сылдьабын. Ото мен хаһаайыстыба бардаҕына холобура наадалаах онно нэһилиэккэ бу специалистар бар эмиэ Кырдьыктааты үөрэх хайаан да наада баһар. Ди оннук буолар буллаат. Хамнаскытын хайда быһааран төһө киһини үлэлэтэн олороотуй? Ото биһи хаһаайыстыбабытыгар үс постоянный үлэһиттээхпит. Атак уопсайа биэс. Онно бэйэбит үлэлэһэбит. Аха. То хамнастарын була, конечно, эти субсидии субсидиянан төлүһүдьүбүппүт. Ону бу бу сыл биһиэхэ биһи хаһаайыстыбабытыгар били туох субсидия түһэрбэтэх буоланнар ыараханы көрүстүбүт аха охсуулаах этэ. Ону мин бэйэм буллаҕа тугунан бу ким Ариан этэрин курдук эмиэ биир эрэ хайысхалаах буолбатах буолбатахпын. Бэйэм буллаа бу быйыл туох үлэлэттим. Бэйэм торговый точка туох общепит арыйбытым. Онтукам быһаабыта. Ол хамнас төлөөһүнүгэр игин көмөлөспүтэ онтукам. Кырдьыктааны быйыл ити үрдээх охсууну биэрдэ үүт хаабыт онно туспа этин маҕаһыыннаах точкалаах дьоннор туһунан хаччы киирэр каналлаах дьоннор тинэн төлөһөн олорбуттар. Ол иһин арый да арый да чэпчэкитик аһардахтара дии. Онон кырдьыктан оттон мэһэн дыймин холобур бу үүт хаччыта билигин хас дьиэтигит государство көрүүнүн эһиэ тоҕуһун дии тоҕуһун соккой буолар дии эһиэ төһө буолар биһиэнэ оҕуһун аҕуһун соккой буолар холобур те биһиги аҥардас те судаарыстыба биир субсидияны кэтэспэккэ атыылаан олоруохха сөп туохт эдэр дьон тайытабына иһиттэ Ону тугу да баппат баппат дигинэ. Үүтү бэҕэт батаран, туттаран хайаан итини туох наада? Биһи хаһаайыстыбалар бары иһин биир меркурийдаахпыт. Онно бу эппитин, үппүтүн барытын анализтатан олорор. Көҥүллэнэр дьэ. Оттон эти атыылырга туохха хаһаайыстыбаҕа бэйэтэ били өлөрөр цехтаах буолуохтаах. Аа, убойна, убойна. Оннуктаах буоллахына эн баҕар детсадтарга, бу нэһилиэккэ Дугабар түһэрсэн дьэ. Үүт киэнигэр эмиэ сертификацияны көрдүүллэр. Туох цех эмиэ көрдүүрэр ол сертификация оформляйдыргар эмиэ. Мин маннык ыйытабын ити ити итибин хайдара атынны еттим быһылааччы. Холобур, аҥардас судаарыстыбаттан көмөтө суох эһиги үүккүтүн атыылаан олоруккутун сөп туһуохтун. Холобур, ити тоҕун сокой буолбакка мөһөөх, мөһөөх бион. Кыллы да. Оннук практикалар эмиэ бааллар. Киһи иһин биир бастаан хаҕалаан эрэр киһиэхэ иһин биир государство өттүнэн грант наада диһаныыбын. Хаҥырдыы хаҕалыырга стартка обязательно надо. Саҕалааһыҥҥа хайаан да наада. Оттон сыыйа баайы Сыыйа баайы киһи уже бэйэтэ потом атаҕар турар, бэйэтэ ол иһин бир бизнес-план бизнес-план диэн оҥостоҕун, ол бизнес-плаҥҥын мыннык уже хаста сыл наперед оҥостор буоллаҕын дии. Оны ему должен следовать. Ону тутуһан үлэлиэхтээххин дии. Биһи государство көмөтө суох. Хадьахча ыарахан буолар. Син биир наада дии. Биир наада. Биир условия өтөр диэн буолар. Хото бу атын регионнар эмиэ көстөбүн. Кинилэргэн кин диэн хох би республика утар правительство утар улахан махталбытын тириэрдиэхпитин биэхэ бу өйүүллэригэр хайыыларыгар биэхэ бу үлэлиирбитигэр улахан стимул хардыы буолар диэн. Ота ти граннар эн частарыгар граннар бааллар. Просто ааттары гыннарыйдылар. Начинающий фермер диэн тиди билин уже Агростартап. Агростартап диэн буолла. Ол иһин эдэр дьонноҥ хаҥалыырга дигинэ условия бөҕөтө бар биир республика өтөр. Эдэр дьоннорго кырдьык хаалыларыгар условия бөҕөтө бар. Араас көмөлөр бөҕөтө бу государствоттан, нэһилиэнньэттэн, улуустан иһин бир бааллар. Ону оттон байтиэм этэ билигин мин элбэх киһини билэбин. Бу чааһынай хаһайыстыбалаахтар. Оннор бу 5 сыл уонча сылынан көрөн олороллор. Онуттан онон били бэҕин хааччахтаан эрэ хаалбакаан бу оҕолоргун иин кытыннараңын бу хаһайыстыбаннан туһанаҥын биһи эмиэ тунук туһанан бу техника ылынан сир атыылаһан холобура хин бир сайдан олоробут. Онну хардыылаан иһэ наада биир тэтимҥэ олорбокоон эрэ кэнитэн хоҥотон иһиэххэ наада диэн мин этэбин. Кырдьыктан ити олус сөпкө этэҕит биһи ыарахаттан чаҕыйбаккабыт бу биһи былыр былыртан дьэ кэлбит олохпут буолар буолла итинтиибит ити ити салҕаан отто итиннэн олорон баччааҥҥа да кэллэхпит дьэ манан биирибит түмүктэнэр эһиэхэ бары түүнү ситиһиини баарабыт онуттан бүгүҥҥү кэлбит биһиэхэ эдэр фермердэргэ эмиэ ситиһиини баарабыт куруутун үчүгэй эрэ буоллун диэн Махта. Махта.